Kuyango ke customer ni bagoi packet khlai tani rupai kha mo customer phaika ke packet jago brongo tayango ke Dhashmi puja khlai paikha jotono Hello dolrok dinini dino ang phunungnai Dhashmi ni dino chini dukano staff rok bahai ke phai anio kisisa blogo ang phunungnai First time ang phaika tabuk hapai mani yagulo staff rok buri rok hingka ke jotono awol dress chumui phaio o dino ke chachla rok hingka ke borokni awol dress chumya borok hingka ke je uniform no chumui tongo borok hingke hingke tini dino bo chini ro customer phaio kunai di Dhashmi dingo phano customer rok haino phai tongo ke ang tabuk yang kisa tola o thangmani phunungnai chini dukan ni decoration rok hingke ok khorangnoi omo bo chini staff no chini o jagani staff naide oro buri rok hingka ke je buri tongnai rok jotono all dress ongjak nai tei yango hingke jara customer phainai rok no borokni bagui nai misti rok ready khlai tongnai rokjago hingke customer ni bo tongo tei chini bagui bo tongo jara staff rok ni bagui bo tongo omo hingke tai ko naide kwbangma jotono swkang simi ready khlai tongo je phainai o dino je chini ro phainai borok no rijago hingke oro je staff rok naide jotono jani je style khe chum phaio tai omo hingke chini staff office room oro hingka ke chini office room o naide office room o to chini maximum ani staff rok maximum bura mangno tai o kuphur shirt chumjak rok borok hingka ke baireni salesman rok tai naide ko bisingo haino achukgui tongpaikha tabuk te abo asuk borok kwrwini ni bagui morning hingke last o hingka ke ang kisisa omo hai ke video shoot khlaino pairosinai so norok ani video no bahai chajakha ke like tei subscribe khaina tapokdi and bele hambai ani video nai tongma bagui nai tai chajakha ke share khaina tapokdi dolrok so thank you so much bye bye malai phinai ani next vlog o